Lai thangnai 19 tarik August salmario Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni 107ni achaima sal palaijakha nangmaswk boromni bisingtwi mangpilio khum boklaiwi tai Gondatwisa amchaini MLA tai MDC nokni manjakmung bai Gondatwisa Town Hall nogo. O salo TTAADC ni Fisheries Department ni EM Rajesh Tripura tai 44 Raima Valley ni MLA Nandita Debbarma Reang songni manjakmung bai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima sal palaijakha, manjakha juda juda rwngnokni porinairok tai juda juda hoda hamkrai samung tangnairok. Maharaja hinjago. Raja Maharajani bisingo pharak tambo, different tambo. Raja Maharajani bisingo je parthokko, distinction, chwng ma bujinai. Oro ang asa khaio, kha khaio, chini Kokborok sanini bade non Kokborok speaking rokbo tongo. Ang chesta khainai Kokborokni phatarbo kok sani. Raja Maharaja. Maharaja mane soje wngwi maya se. Kwbangma raja rok bai judo khaimani ulo, bokno mechenai phaimani ulo, raja rokni kuchugo. A jora hwnkhe bo Maharaja wngnai. History ro chwng nugo, chwng porikhai Samrat. Omo haino chwng khna ble. Samrat Ashok. Ashoka the Great, omo hairok. Mughal Emperor ni bo, Maurya Emperor ni bo kaisa former ruler. Hwnkhe chini raja je Maharaja Bir Bikram, Maharaja hinle. Chini Maharajani je obodan, Tripura raijo, chini borokni bai simi thakya. Chini je Tiprasa rok tongnai, chwng Kokborok sanai, non Kokborok sanai. Ayung korai bai khlai Tripura rajyo o sason khlainai, hinkhe chini tinini o raja tini bini achaimani sal. Hoitobo onek jon chwng onek itihas chwng class jara tini oro je phainai class 9, 10, 11, 12 porijak student rok bo tongnai. Chwng itihas no porikha hwnkhe chwng saboni itihas ma pori, Bharat sadhin khlainai rokni itihas, Ingres chwngno sason khlaimani itihas, abono mang ma porio na, ba chini raja bibhinno Maharaja Rana Pratap, hoitoba, tamni sanai, Taj Mahal sabo swnam, he, Mughal raja rokni itihas chwng ma porio. Ang jephru pori tongo, ang bo abo itihas no pori phaio. Motamuti chwng abo itihas no khe chwng porimani bagwi chini desh sason khlainai, Bharat sadhin khlainai, Khudiram Bosu songni itihas, Mahatma Gandhi, Netaji Subhash Chandra, he, Rabindranath Thakur, borokni itihas khe chwng ma porio. Kintu chwng Tripura chwng chini raja rokni itihas chwng ma poriya. Haini bagwi kha khlaio, tini jara oro hall o phai sok phainai ani bwsani soman chwrairok norok kha khlaiwi chini kok thaisa le norok khnai thangnai hwnwi. Tangkha ani se swkango je kok sanai borok bo saka. Omono chwng sithai dorkar. Tini chwng 117 tomo, 170 time birthday chwng tangwi tini chwng satung kwpramao chwng rally khlailai chwng ma himlai. Eto bochor chwng October, 2nd of October,